Vawisun hin India rama hin hi Bear Grylls a lo hung ve ta, hi lai Churachandpur phairuma tlang ṭium tak a bikin hi lai M tlang Mengtikenei a um an ti hi a hung proof dingin ama hin ei Bear Grylls hin Churachandpur phairum hienga a hung hi lawm a um le, ei ram sunga thil ramsa ṭium tak tak le rama ei lo inhmang chang khawma ei himna ding, ei khawsakna ding kha ama hin tuhin a mi hung inchuktir ding a nih. Tuhin Churachandpur M tlang hi ṭium chi am ka hung tum a nih tuhin. Tuhin M tlang tieng pang chu tuhin Bear Grylls hin a pan mek a nih. Hi M tlang ram ngawpui panin a zuk fe suk mek a, ei ram sunga hringdama ei khawsakna ding chu tuhin Bear Grylls hin a hung mek a nih. Tuhin rampui a zuk nia ṭan mek a hi. Ei ram ṭium tak hi a hung proof ve ding hi lawm um hle a nih. Ei tina mai hi Bear Grylls a lo pasal khawp el a. Iem a mi hung hmu dawk ve ding. Le tuhin hi tuipui a tuk suk ta hi, tuipui iengtin am a tan ding ti hi a zuk ngaituo vel khan hi lai thingkung kaia, thingkung a inthoka zuk inchawm thlak el ding a ti ni awm a nih. A ta ding chun thil harsa um naw khawp el a, tak inthokin hi lai tuipuia hin a hung chawm thla ding a nih. Pangzat a um hle a nih. Hi thingkung hai khawm a kau hang ek thik suk suk a. Thei thei ni nge hmun a ngir zing a nih. Le tuhin a zuk inchawm thla ding ta hi. Aw. In khawp el a hi. A zuk inchawm ta. A ta ei tiang a ta ni khawm ta ding a ni. A lo ni sa khawp el hi. Bear Grylls hi mai mai. Le tuhin rampui ngaw pil thil tieng pang pan kai pei ta a. Tiang khan hi a zuk pan ta a. Aw, lai hin iem a mi hmu pek a hi. Ieng thil am a ni ta ding. Lai hin pilvum tam tak a um a. Aw. Hi hi mi rama hin saku an la um, an la tam ding tina a nih. Aw, saku an tam ding a nih, hi pilvum tam khawp el a. Hi a mi check pek mek a ama hin. Ei sakuhai hi. Ei, tu tak hin a sakuhai an lo suk hman ding a ta. A pilvumhai chau hmu thei a um a hi. Ei rampui hi ramsa an tam hle tina a nih. Hi khawm saku vum vong ning a tih. Le tuhin thulbuk a nerna kha a panghai khawm hi a pawp neng nung ta a. A panghai hi pawp ta a. Hieng pang pawphai hi iengtin am a damdawi hi a mi hmu suk pek ding. Tuhin damdawi hi a zawng mek an ta. Ama hi damdawi tin khawm. Aw, hi a damdawi. Hi hi a damdawi hi ama hung hmu suk ding a na, ieng hnam am a ni ti khawm chu nakie le. Ama ieng hnam am a ni ta. Le iengtin am a hung thaw vel le. A tui an far ding am a ni, annawleh a zut ding am a ni ti hi. Einihai chun iengkhawm ei la hriet naw a. Ama khawvel huopa mi inlar, khawvel rambung dang dang hienga rampui, ngawpui tik tak tak hai lo fang suok. Rama dam, mihriem lo um ta inla, lo inhmang inla, iengtin am dam suok ei ta ti hai. Khawvel hriet dinga min chuktirtu tak, Bear Grylls. A damdawi a nal ta. Ang. Iengtin am a thaw a, aw. Hi, thisen hai khawm kha a bo nghal pei a hawi a. A ṭha hmel khawp el. A hnam hmang hi inchik ei ta, eini khawm a mi maksak huna. Rama. Hi ang pang pawp dam ei lo tuk pal chun, ei hmang thei ding ding a tih. Le tuhin a hnam hmang kha hnai deuin hang lang ei ta. Aw, hi ang hna hi a nih. Hi hi Mycobacteria hna a ni hi. Aw. Lo inchik zing ro. Mycobacteria hna a mi ti pek a ni hi. Mycobacteria hna hi rama pang pawphai damna dinga damdawi ṭha tak hna a nih. Le tuhin khawtieng rama min pan pek nawk ding, a hnung zui nawk ta ngei ei tih. A tru nasa hle a nih. Bear Grylls chu a ti naw, ram ram ta naw ei ta. Hieng ei veng ram ngawpui mi hung thaw pek hi lawm hle a nih. Hi lai hin rawl dang a ti hman an tukpui nawk a. Hi lai rawl khawm hi iengtin am a tum ta ding. Rawl ki hin sang khawp el a hi lai hi. Aw, hi thingkung te hmang hin iengtin am a a lo pang fel hi. Lai hi, a hrui awl hi a hmang ṭangkai ding a ni awm ta. Hi hrui hin inkhai thlak a tum a ni awm e. Hi hrui hi, hi thingkung hin kit ka ta. Awlsam deuin ka tum thei ding a nih. Aw, chu ang ngaidan khawm chu hi lai hin ei lo nei phak dal thei a. Ama chun ngaidan ṭha tak a nei a hi, thingkunga hin a hrui khit a ta, chu taka chun pa deuin an khai thlak ding a ni awm a nih. Hi cameraman hai ei va tum ngam ta naw. Ṭi um hle leiin hi, changsuol chun zuk thiel theina ni leiin cameraman hai hi chu ei va tum ngam ta naw a. Tuhin a zuk khit zo ta. A hrui hai an ken thlak a. A zuk inkhai thlak ding ta. An khai thlak lai hi, thil a mei lak thei ti ruok chu ka hriet ta naw a nih. Le a zuk inkhai thlak ran mek. Aw, bia bia bia. A lo pang khawp el. Hi bia ei lo pang mei mei kan a tak ai a lo pang ran. A zuk inkhai thlak tak tak a nih. Entlang a ngawpui sakei tamna hmun a lut ta hi. Sakei hai, aw, ei thingkung hai, ei boruok hai en vel a. Ei thingkung hai hi a en vel a. Sakei an tam ding le tam naw ding hi aman zuk hriet thei a nih. Tuhin chu sakei tamna khawm a ni bawk a. Thingkung tak khawp el hi. Sakei dam lo. Ani lo, thingkung tak khawp el. Churachandpur boruok hi a lo lum khawp el a. Aw. 56 degree Fahrenheit a lum a lo ni ti. Ei boruok hi nekin lum a ti khawp el a hi. Sakei tamna khawm a zin a zuk ni bawk le. 46 degree Fahrenheit tawpa lum a lo ni awm a hi, a zakua hi pata. Chu zoa sakei hi an pui am, an tuokpui ding am, a hung sui nawk ding ning a tih. Sakei tamna hmun tuhin a hung pan mek ta. Ang ran ta. Tu hom an iemani ostrich bu mani ang hmu a. Le, a zawng nasa khawp el hi. A zawng nasa ni. Iemani chu hmu nei an ta lai hin. Aw, lai hin. Ransa ek a hmu ta. Ransa ek kha ieng ang ransa am a ni ding chu le. Sakei ek a ni kha. Aw, sakei ek. Pang chu um khawp el hi. Le. Ei, ai, ai hi. Ei, ei la hmu a. Aw, pa mak tak a la hmu ni awm a nih. Le, i pa mak ding a ti le. Ang am a ni. Ha. Ama he. Aw, lai khawmin pa hmu nawk ta. Ei pa hi ang am a ni. Aw. Aw. A fak sin ta. Tuhin ei pa kha fak sin a nih. Tuta pa hi Paramycin a nih. Aw, Paramycin a lo nih. Hi Paramycin hi mihriem ta ding khawma an ti um lo. A pa hi lai en tlanga pa ding le an hme khawp el Paramycin. Mihriem ta ding khawma ti um lo tak. Lo rama lo fe pal khawma kha pa kha lo fak pal khawma ti um lo ding a nih. Tuhin ding a ding ka zawng ding a nih. Aw, Bear Grylls hi lai zan ki khawm ngai ta ding leiin ti ding. Hmun hung zawng ding a nih. Aw, hi a ri a ding sin mek ding an ta. Lai hin. A zan ri a ding a buoipui mek a. Hi a huoisen khawp el a, sakei tamna lai tak hin ri ka tum a. Zana hin sakei an tuokpui ding mei a hriet naw a nih. Hi zoa hin, ei duk tiang khan. Zan tieng bu fak ding zawngin a suk dawk ding a nih. Bear Grylls hi chu rama hin kum khat inhmang sien la khawm buoi ta lo hrim hrim ding. Mihriemin hieng hi fang inla, ei thi ding ei dam ding am ti hai khawm a hriet vawng. Aw, thing a va kai thik ta. Hi hi ransa thatna ding mani ieng ang tienga a kai thik am a nih. I hmang ro ding am an ta le hriet naw ni le. Inzun nasa khawp el a. Hi hin, a zan tieng bu ding chu ransa phak tak chu am a ni ring a nih. Hmu nei an ta ding a ni lai hi. Aw, lai hin tui a hmu ta.